أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا وسهلا ومرحبا بكم على صفحة أخيكم أبو علي عثمان علي كوندي. نحن الآن في الحلقة الثانية مع قصة نبي الله موسى عليه السلام ومع فتاه يوشع بن نون، سائلين المولى جل وعلا أن يوفقنا وإياكم الصواب والسداد فيما يحبه ويرضاه، إنه ولي ذلك والقادر عليه. Voilà, anye barima belade ninfola ome wolon entre ala nabi makeba na ye Musa de alayhi salam, entre Musa la keso kan me keso ma ba ambulo donc kesa totura an lola ro men na ko fora Musa nye ka fo kwala to masire men dia e jejeranta kabla se kono amalo ene an lora ene ka okay. Donc ne ala sona ma bi amena wuli ene bi esida flana ne di insha Allah maula jalla wa ala ben sama frane ala la kambe ansema anna ketaro ani anna fotaro ka kanye ala maula kira. Donc jani madrasa le di na flama madrasa to Sra Yusuf Kamara fi Bouré Balato. Donc anna krano ya en français arabu anya belade ni krana insha Allah. Donc ambena continuer katami anna programme ma comme an kanya fonya men ka jalla wa ala. Donc anya nyina belade ni fe ay tulo malo anna tulo malo ko nyala comme wolona an kaira ka anna kumaro ka fo ko Musa mala sunya bolo ma comme mi mabe wolonta ma andina kuma kono kise kumba donge ashama no wofana nde famu ya lisoro bitanima an kaira ka anna kumaro wolona ko londo le ro Musa tura kawandila e dawala bani sinalan kalu tema ka dawa ke. Donc dawa ne na la seroro do ka Musa ma inu ka ko yala Musa est-ce que bani sirala dukolo kan yambi mo ya no ba men krani katamika Musa ko ko mote ano rai afo Musa bulo nyam ka koro ka fo ko te ano fa ataba Allahu alayhi islam yarudda al-ilma ilayhi. Donc ala ka Musa jalaki wala mun koson ko Musa maloni na se ale alama atun kaka Musa hakero anyin ka men keno de ko iske mo krani ye bani sala du kolo ka atire lom na se alama atrafo ko alale ka kolon alale krani me ko me Musa mo ke Musa ko ko ya ko mote ya ala ka Musa jalaki ala kuma wala mun ko so ko Musa ma son ka lori na se kana ale Allah ta'ala ma o kamin ke ala ka wahyu ke kana Musa ma an ka fo anna kuma ro wolona pana jonke do yi bafila nyombe rola kuni Israel no ko ye ko krani katamika Musa ka sila nyina ala fe kwa kama ka sekra mo ke fe di ala ka sila ule fo Musa nyana buto ka e geta ka bla se kono jera o batuna mayro menna. Donc ko fasamma ho ko kramo ke o nae khadru ko na to sro nairo le roin. Donc o lonta alora ni insha Allah bi ta fana ni ambena uli dro kile wala kuma an kanya jira kanya men ka baden bela denina ambena uli ro kile wala fana na. Donc ala ka Musa jalaki men ka oro mun ko so ko Musa malon na se ama. Donc Musa ka nyini ala fe ko ala islada ma afa ka okra mo ke obara ka olon nyina an ka olera ka olona fo krande wati be lolo anatale kila ye famu ya ludo ke ka fara la famu ya lu manka fo le natai ka adama de na lolo comme ala bara kra mo ke fo Musa nye. Donc Musa fana ko ala nya fe ka wayo no loni mo fe nyo fana na loni ni ka fara na loni ka ibrahim olo koso lonna le kaira ka ko mo fly no te fala loni ni na te fala loni ni no na fulula de na te fala na fulula de no hali milliard tile aduma na wati be do fara loni ka lonna fana yo nyalma men ka loni na fala on fana ni wati ba aduma na fana ni do fana fara la loni fana ni kan fana ni olo koso Musa ka silanya na la fe ka fe kawai ala ko Musa mambo kwa ye jedo ta fajalhu fi miktalin kwa ye jeni bla sei kono jeba bla sei kono jeba tu Musa mayro menna fasamma huwa ko don ko yoro lasine sa ko kramoke no Musa an ka ira kan ko Musa na la petini ne wara na ye petini men da fala ma ko Yusha'u ibn Nun wole ni Musa wara sine waya simenno ay wara ha ay ka jeta butu ka jebla se kono jeta min ka kabla se kono Musa na la peti wara na Yusha'u ibn Nun ndi wa hamala hutan fi miktalin ay ka jera on ta kabla se kono alwara hatta kana inda sakhrati ha ay tura wala butu Musa na la peti na Yusha'u ibn Nun ndi ay wara se fara belebele do ma ero men fora ye Allah ta'ala ko bafla no mayero
ayura se fara belebele do mai ay se men kay no buto wada'a rusahuma wa nama musa na la petini alunara kalukun la doni ko amra tama elo anya ansi doni anya anko signona donc ay sinu tura fara wole kan bolo makalukun la alu sunora rai ba ay suno men kan buto ay wulu men ka bo sunoro akwala petit ma kwanta ay tura sunoro na afwan fansalla al-hutu min al-miktali lonna le afala dulu ko jime odi ko afala jiole ma ko ma'ul hayat ma'u al-hayat nyene ma ya ji donc que ça ti dulu ala kala ko jiole do bana kana ke jenin kan si kono ko me baye jiye tan ka se min kala odi jiole na la faragbasi min ka bolo ko le jido bana kana ke jera nin kan si kono rai jigba min ka kana ke jera kan si kono ala ka nibla jera no nibla min ka jera no fansalla al-hutu min al-miktal ko min ka jeki itololo kabo se kono ka jijiro je min ka jiro donc Allah ta'ala ko fatakhadha sabilahu fil bahri saraba je ka wole bo jiro woye bola jiro di masalan misila bolo masani nyina ye denkasi na nyamenga be ko nka olonka nyina la denkasi nya nyina ye denkasi na nyamenga be la deninka olo bon o denkasu o nyina fana ka osu le bo wuro ka osu bo jiro afan ebrae nyina ka denkasu le bo jiro anya ma fana se masalan anya ni nka jidi jilete ha donc nyina ka wobo jiro right nyina ka wobo jiro o wo kono la o e jira ina fo ngo je ka wobo jiro je ni bla min ka jero aka wobo jiro aji min ka jiro koro adona wo men fe odi sila men fe odi donc ji ma se wo la fala ale se nyina ba denkasi nyina ka denkasi ta wo na wala ba o me tro wa e denkasi a wo e wala be de o ka donc ji o fana ni akemi ka je ka se kono ala ka nibla jero nibla men ka jero butu sa je fana fa takza sabila ho fil bahri saraba ala ko je ka wo le bo baji kono ina bo nyina e de ka men sina oli dugoro donc o wosu o je fana ka wosu le bo ina fa anka wosu men présenter sen ka ira kaila ni e ba jiledi donc wo me te misela bolo ma je ka ni wosu le bo bajiro ibilo eyan be ni je wa no wo ma ajile la ko de ka le ti alo ba ka ni de ka si wo be ba kolon de ka si yo wo ina jila ya menga donc je fana wa wo fana entre jiro wo nyale ma ina fo ni nya menga Allah taala ko ke menke musa na la petit ni wulira musa na la petit wuli menke musa ko la petit ma kwanta fantola ka musa na la petit wara musa na la petit sira su o to mume ka o ke tamana après ka téléphone anke ana la petit ye tamana donc ay 3 wala musa ko ala petit ma atina ghada ana laqad laqina min safarina hadha nasaba petit ni wa anna domuni me ana domuni ta ina de tunya erere la ambra sesron anna wa yasino no rai lo nalu kuma la ron kan ko sebe afo musa bolo laqad laqina min safarina hadha nasaba ko tunya la ko ambra sesron anna wa yasino lo nalu kaira ka anna ko musa na la petit ko aluma sesron fe fo ala ka fo ka ye dan ro ma ita mi men kay na ay ka sesron wole ro rai donc o mu ne ira kala anna silamaya ni kono ala ba fo ka fo ko ka dan ro me bela de ni dan kana to la kila ba fa alayhi salatu wassalam ko ye dan ro me na bela de ni dan kana tamula no te wallahi ba tamula ay sele srona ala ma to ala nabi nyumara ka ta tra jongore ro ala ko musa ma ko ba fla nyombe ro ko kra mo kay ibrahim musa na la kranden kesra ba fla nyombe ro ay ki isi ko ay reposera doni ay tura o sili le ro musa na la kranden kesu no tamina ima je o obra jiro ka wo bo jiro musa uli dale ma je ko nyani no ko kanta ay tami ro la nyame ngan ko re ma kame laqad laqina min safarina hadha nasaba tunya re la petit amra se anna wa yasin no ko sobe ولم يجد موسى مسا من النصب حتى جاوز المكان الذي امر به donc comme Musa ma se soro fata mi men kala yoro la donc beira ja kila la sunna ala ka fo
kila la hajjatul wada'i sanfɛ al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina ko biloni na ni Allahu ta'ala baramna dina dafa alunya wa atmamtu alaykum ni'mati ni Allahu ta'ala fana brabanka na nema time alukan wa raditu lakum al-islam dina ni Allahu ta'ala fana brabanka dinya aluma silamaya nye ka uke tasiladi bela deni boloke tasila wala inafo ijamarna la nyamenka ibraye donc o dina brabanda fala fen fo ite ko me ko fe abe dafani ne dina te ma dafa jani kila sato dina tu le ke fendi me fen de borden di fe men dafani de olo ko so ala ka dina dafa jani kila alayhi salatu wassalam asato donc o dina me ambolo di an kana fo ila kan kila ko ka dan ro menna e dan ala ko ku e dan ro menna e dan ibata mo ko fe te fo so na fo se anya mafene bidia barala lo yese men sona est ce que sunna barala yo sona sunna barala ite sona o bikadi sinimandi wo mo yese men sona est ce que mo min ko ala kelen pesa wo se sona o te o se sona ah mo ti kuni la sufe itakala tenya wo yese men sona est ce que mo mi ya akela wati be wo se sona donc sunna e fenne di ala ko ka dairo mena idaye kila ko ku dairo mena idaye ibata mo kan gro de se soro ala nabi maba na ye Musa de alayhi salam anye mena la petrina keso kante kala kra alunye o na la petini o aluma se soro fo ala ka fo pa ye dairo mena tumana mena itamina yoro wala se na la alusoro o ko so Musa ka la petima atina ghada ana ke na anna domuninta ya dama laqad lakina min safarina hadha nasaba tunya re la ambra se soro anna wa yasinu no ko sobe lonna al-kairaka lam yajid Musa nasaba hatta jawaza al-makan alladhi umira bihi ko Musa ma se soro fo atami men kra place la Allah ta'ala ka jamali ka ko kaida no menna donc Musa na la petini Musa pa la petima atina bada ana nana domunindi irare ko petit na ala domini o ke min ke petit bodi ara aita is awayna ila sakhrati fa inni nasitu al-huda qala Musa zalika ma kunna nabghi faqad ala asari wa qasas je ko kuma fo Musa ko no be petit hakli dira je ko ko Musa ne an kan la fara ka yo me nawdi fa inni nasitu al-huda ne nyara je ko ene fa inni nasitu al-huda qala Musa dhalika ma kunna nabghi mba jurome odi do entre rome ni na o da kan kosi ima e fo na ka tambara se ala ko ka da rome amra tamene la afo ka da rome amra tamene wala amra sa banya ko sa ay rome ni na o de odi o kam gala ko di fartadda ala asarihima qasasa ko Musa na la pedini na yusha bunundi qal kan kosi alu no kan qasasa na no bobadi ay bona islamu ka o sila ka ki kosi o ka kugere drome ko fona ibuye ala bulu ay kana ro wonja nyamenka donc ukemge falamma atayaha tumana menna Musa na la petini ay na la se juroro jetu na ro menna falamma intahaya ila sakhra ay na la bami ke kala sefu kana sefra bauma ay ka la fra de bakasuno ne je gira jiro fra woro no ukemge fa iza rajulun musajjal bi sawbin aw qad tasajja bi sawbin o kemi ga wala se no ay na ra e je wo no wo e tuzu me na ra klamo ke bado ke no sinus no musajjal bi sawbin kaso ke o kasafani ni namna asini ka kuma birin ka fani bi rapna musalla la ke o sinus no min ke o kemi ke fa sallama alayhi Musa ka kefo فقال الخضر كما سيمو لا تلقوا خضر كي كان موسى ما وأنا بأرضك السلام هاي فينا بلا سلام دي سلام ني بوني بوني لا هو كمان كو سلام ني بوني بوني إذا موسى ما ينكا موسى دا فولونا كو موسى نو من تعالى موسى لا كو كلام يراي إذا موسى ما ينكا ولا دا فوق موسى من تعالى كو كلام أفا بلا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كيف موسى جبي وأنا بأرضك السلام إفنا بلا سلام عليكم السلام عليكم فنا بلا إفنا مراي بكم فقال أنا موسى قام كل موسى دي كيف موسى بني إسرائيل أبو كل موسى بني إسرائيل موسى كنا كل قال موسى بني إسرائيل كيف موسى كل موسى دي قال وكم موسى
hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma 'allamta rushda yala kramo ni na librale ni de se kankara kam tuiko kam daigo e de se kankara mimma 'allamta rushda kabo feno Allah ta'ala ki la donya fe ni kanayala donc ni fana kawa Allah ta'ala ke ka mana do na de na ni karabe yala parce que la Musa le dit mais mana o Musa ya kama ya nani krande yale kama ya hal attabi'u kayala ndise kan tu ko ba ala an tu'allimani mimma 'allamta rushda tu ne ndise kan de kra Allah ta'ala ki la donya o la donya la fi min kama ya la ye kama ba isma'u barakallahu fikum ayatul malo ala baraka kay bera de ni fe ko ro ki kamo bela Musa de ni la ako ya Musa إلى موسى أنت على علم علمكه الله وأنا لا أعرف وأنا على علم علمني الله وأنت لا تعلم موسى إلى مولدي لوني ميتنا أنا لكامل لوني ولا ميل مول إلى فنايا مولدي لوني ميل لا أنا لكيلا لوني أو لوني نا نفنا مولو كما كراي مولدي لوني ميل لا لوني ميل لا لوني سوبرنة donc n'a pas de nom à quand vous voulez aller. Et c'est vrai là. L'homme met tout ça là, on est donné dans les travaux là. On a les cabines là, on a mis l'homme supérieur. Alors on nous donne ça. On est bon là, on s'en plaît. Est-ce que l'homme supérieur là? L'homme supérieur là. Donc, ayo carrément, on va pas le faire ça. Mais l'homme est là, le canal on a le bisamo. L'homme est le bisamo, on a le kidalo on a le flamand. Donc, on a tellement de l'éléments. Musabodi. Satadini inshallah musabiran wala asina amra. Karamina ni ira. Non alaso ne bena muso sabani. Ikina usima so so. Iba ko si fo mbe so ko na so so. Kaminge, ramuske ka salati ne musama. Fa in tabatani fala tas'alni an shay'in hatta uhdisa laka bihi dhikra. Ba Musa ne bra so sinasa. Mra so YouTube mais ne kuma de ne fona yi ile tabata ni YouTube fala tas'alni an shay'in ikra so be kan de mani ka benna hatta uhdisa laka bihi dhikra. Fonde Musa yi wa fonde khaduri ye ke fu ne wala ba woni ne bara fu ne donc du ko wala mais na bara to ka fo ku fu ne khaduri le ko ikna mani ka fen sila fu ba ni kilo na nya fu braille donc awo ngale mo leni kramoke leni kramoke ba kana te kramoke sosonali wati bele kramoke sosonali wati bele kramoke sosonali ali ka sababu di kramoke de celui-là fait le temps mais elle est fou non donc sur les bambali ay otoyi sur les bambali ay otoyi kan ndali ka kamani ko man ka tuma mais sur les bambali ay otoyi donc cela de diga ki hakito kramoke ba ko musa bomba bulande ala so ina so ban sabani mtina kusima so ba kusifanya na asa ndo ke kemge fantala ka yamshiana ala sawahil al-bahr kuma yadre badanga mena do danga mena oli Musa ani kramoke na e kabuli alwara ayay matamana bakene no fe ko ba kabuli betini ay kosine me otobra ku kumaro comme Musa wa do mo mo bra so no betini to bra ko kumaro me isa na be isa ra ne atele ka ko fe ni na ni bada na ni alu sama be ni donc badra tamana wa yal ala sawahil al-bahr badanga wala no jejira baji no ni o baji o danka na tura tamana ni o kemike ko kulunti do tamina anna kulunti men tamina kaya tura tamana ni ha ila se kulunti du ma kulunti o no tamina anna donc fakallamuhum ala an yahmiluhu fa urifa al-khadr o gamin kay Musa na la tramoke na e khadrudi ay kumara kulunti wu fe kumara kulunti wu ye ko anya fe ka wa ko mari donc aya na tan o gamin kay ulu nyano e kadru ma ulu kadru do na ulu kadru do me ke fa hamaluhum bi ghayri nawlin fa hamaluhum bi ghayri nawlin aluka Musa ani tramoke ani Musa la petinir atoni Musa la petini todi Yusha'u ibn Nun ekra ni na ko Musa la petini todi Yusha'u ibn Nun
betini kulunti uluka alu keseba obela de nda kala do kulunto ese atoro kumana donc fa hamalu mbira ile nawni alu ka Musa ani kramoke ani Musa la betini alu ka ubela de nda kala do kulunto kawa e wato dra di babo fe mais e masra ni na e masra ni na e ma fa e to ministre no fa yi o kaminga ay tura kulunto no ele فجاء عصفور فوقع على حرف السفينة جفلني أكا جفلني نوكا جفلني ولا دونارا كاني سيكولو دابولولا أسيمين كولون دابولولا donc فنقرأ نقرة أو نقرتين في البحر إذا جفلني داخلاني دومانكا أداخلاني ميودي أكا جيما سونكي بوكلو بين كما سونكي كوفلا كجيني تا داخلا بوكلو بين كجيني تا داخلا كوفلا donc Musa ko kadru godi faqala al khadru ya Musa ma naqasa ilmi wa ilmuka ma naqasa ilmi wa ilmuka min ilmi Allah illa tanakra hadha al usfur kadru ko Musa ile Musa la loni ani de kadru la loni o ma fo ibo ala la loni na ina fo jefu ni mbra mensu ta bajiro oka ole voilà lona lu ba ko foti lu ko la ko ala nasilite ala mankutiro ulu ko di ma nakara hadha al-usul ulu ko di ko ma naqasa ilmi wa ilmuka min ilmi Allah illa tanakra fi hadha al-usul fi al-bahr lona lu ko min ko nasilite ala mankutiro ulu ko di ko ne la loni ne kadru la loni ani le musala loni we ala la loni ndafeli ina fo gefule ni mbramenta dakala la to ni baji nyamenga ese ndambaye jini ne gefule ni dakala la odi ani baji mure kabo baji le kabo kuma koro gefule ni dakala la jiwota ni baji do mesa no ina ano male kuma koro loni mi ale kadura ni loni me musala ala la loni wire ti mala ala loni yele la ala non sale le bala ele kama ka fo loni na la aka kubela de nino donc ay wajale ma kadru ba ko fra Musa ye on de la lona ni la loni ala loni da fe na fo de fu ni bra menta dakala la dine de fu ni dakala la ni baji o ye nyamenga me de fu ni dakala la Musa ni kadru la loni le odi baji ala la loni misala le ora nyae o kaminga kadru kamun ke fa amida al khadru ila lawhin min alwah as-safina ay tra kulu men no ko kadri tam le ke katale men trabu ay ka katale no kudu afama ra ko kudu katale men tra sia do le fay di des ay ba loka merci o do tre kadri mo kadru ka wala do takro ay tra kulu men ko di kinyasi mo la kulu na anyasi mi ga kulu na aka kulu franke na wo mo do bra ta la kulu ko e ma wo ni na je ele wa fete o misala ko ka wala kulu fere ne na wuli jiro ma kulu sama akodi qawmun hamaluna bi ghayri nawli kadru tramo boy ne ni da ran ta masla simina fe ele ma fete o misala fa amatta ila safinati ele bra wala kulu kire ko ka wa fere ne na wuli ro imo ke fo ele ko so li tughriqa ahlaha sadi kulu mo mo li e jiro to nyamira vraiment ne la mi la ko je la ko tele ah bon mon pala de bien hein akhraqataha li tughriqa ahlaha laqad jita shay'an nukra kadru ibrahim ko le kadru para kulu frente na wuli e do ma wuli fo ko so li tughriqa ahlaha sai de kulu ko mo lu jiro ko laqad jita shay'an nukra tiya ile na ko ni ba ni ko boye nyuma yake yeye sana jumana musa ana jumane kale kadru bodi qala alam aqul laka innaka lan tastati'a ma ya sabra kadru bodi sama kama fi ne kina se kasabari ka faranga ma kina se kasabari ka faranga kadru ko fo musa ma afo kadru bolo ku kina se kasabari ka faranga donc kadru ka kuma fo musa ma ku itina se kasabari ma fi na ku itina se sabar lan feba donc ro musa ko di la tu akhizni bima nasitu khadru nyemem fodi bramen kete nyinale e kana mina nanyu nyinala
samihni jafa ma ñinan ne donc ku kanam mina na ñinala ñinan ne woro kila ira ko alayhi salatu wassalam fa kanat al ula min Musa nisyan ko kuma folo men ken Musa bolo wodi ko kira ñinale di tunyala Musa ñinala le woro donc ro kadru ka Musa makotoro donc mo hali ni mo ka siriya fanansi ka fa nya kete no kira nanka ne do ka otian gro ba ke de bongo nan na otian na ka dama ka sien ka fo mala ulama o be nyina ne ye jafa ma woro wole koso wole kan wole koso kala alayhi salatu wassalam ko di wa ma zada Allahu abdan bi afwin illa izza ko jon site no ala ka jafa ma no ya jo menye pala mo ti jiri fo da fo na kara korota di mo ni de kra jafa la mo ma ala korota la le kanga jafa la di mo ma ala mo le kra donc ro kadru aka Musa to ye a jafara Musa ma woro donc fantalaka o kemenke kadru ani Musa ay turawara ani petini wo yalko mais an ka fo ngo sente o semra bo kuma ro ka parce que Musa o to tre men ko bra masro mais c'est pas belle to mana donc ay tura tamana woro fantalaka ay turawara woro donc ay na se petini nduluma fa iza ghulamun yal'abu ma'al khilman ay na se demisen groupe mi mawdi petini do tre wuro kemanindo wi tuluna kafra adunyo lu fe o kam ke khadru kamune ke qadru ka wule ma fene fa akhadha al qadru bi ra'sihi min a'lahu faqtala ra'sahu bi yadihi o kam ke qadru ka petini mina akuma ka petini kumina petini mina min ka akuma akamna te kom uli do qadru na min ka petini mina akuma te rai ani petini ko na kamera kuma te ka kanto ni fo ka kunu bo akana fatala le ka kunto ni ka kanto ni fo ka kunu bo o ka Musa ya Musa ko ba akatanta nafsan zakiyatan bi ghairi nafsin kamo imani grafo ni ngeni ma fate ha kan ni sen kan fa ama mo fa ko te bi ama mo fa ko sini la ko ka shayan sin wa ya la ko bi bi le gete mo fa o no ta na siya o so ka mo gado kama anta ala ilmin allamaka Allah wa ana la a'lam wa ana ala ilmin allamani Allah wa anta la ta'lam ne lo ne ka ala le kan na lo ni anta o ile mo la le ele funa ile ne ka ala le kila lo ne o ne mo lo ma me ni ko ku ne la ko nyama basi be ko ni esi dara ikana fu ma yuda fu la fu ne ba me ki bara fu ye ko la ma mara ke o kana Musa bolo ni na di me flana me kan ni o ma ke ni na era ko ba ko na mo ke bara ko dini to turu na to ka nya lo dini na de ka o ku to ni ka to ni fo ka ku bo di ka ba ka na Musa ko la kan di ka shen kan dimba tinyala irana ko le ne ko bile ni manka ka fo o de fala na ma fa ni ge ni dili fitin na ramu mo fa ko le ge ha no kama jambo fala le ni le ko mo Musa ko le qala lam aqul laka innaka lan tastati'a ma ya sabra ete ma fu no se sabra ka franka ni ka fu na ku se sabra ka franka donc o keminge Musa kama bon mais si c'est un problème te e quand même fo mbrame nyeme fo lesine toujours ye jafama même koni kuma la ba meke mbutu nen ki may ni ka do vraiment imam même fo nyana donc o de kam frani ni o kam frani ni donc o ka dandi nen ki may ni ka do vraiment ko ye ngbe ko fefe mbraso ma fefe kuraso ma donc kramo ke fananko ko problème te fantolaka e trawara o nyalema e trawara حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما فوجد فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه مسانا لكرموكي أني بتني أتوا تمنا ونعلم أين رأس السود كنو أيدو سوكنا أيدو سومن سوكو كاودي أيدو سوكنا كنا دومني ينين كسوكنا مولفه كوكا يسودومني نامو سيما سلامين كيسودومني نام ما برودنته anya fe ka sukelen si ya no ayedi aya loze mo si ma son frani men ka ta ka ike lo nandi kabla ibra domni ma son sokona mo ila mo si mo ay loze fana ibra o mo na e musaro e ka lo de pipa ko fe musa dala male tre kongo tra la ka ako petima ko na na gede anya na domni nge kwamra si esro wa yaso anko fo ka donc ale kongo to ma ole toujours programme ni be kala kongo to ma ole e bana do sokona fana ni
donc ay bra dom ni ke mo fe dom nu masro mo si masro men day loser en kramoka fana muneke kramoke ka atrata mana o yale masine sa فوجد فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه قال الخضر بيده فأقامه donc kramoke kai Abraham domini ni mo fe domini masro mo masro men day loser tra sokuna tamana o nyale ma ay gite manto ay ora se mir do ma mir o ya fe kabi ay ora se mir ma mir ya fe kabi qala al khadru bi yadihi fa aqamahu kadru ka mir wole mina ka biliki la jiji ka be classer ka bola ma ka jiko nyani ka bola ma ka boburo ni ko fabulo ka mir wole ro kala tele musa godi qala law shi'ta la takhazta alayhi ajra akramo sisan koni e be se kasra na tun kida e be se kasra mina la amara domuni nyina fa amara domuni soro ni kasra ni mina la santina o san domuni na kamo ke godi hadha firaqun bayni wa baynik musa ni bena ken ni le kodo nyona da ambe na kodo nyona ambe tefra sisan koni andane ndi antina tamnan kawko kila alayhi salatu wassalam akoyronna rahimallahu Musa qala malahina la Musa la wadidna allahu sabara anu konin tumbra kani hali Musa tun sira ka sabari mun ko so sa alade kisala kali ke anye alade danteli ke anye ani kramo ke khadru la koro rae ne Musa ma se ka sabari o kemin ke o kera alu dane me kramo ga kodi jani yewa سأنبئك بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا نتي بلا تن بانساندي ننكي بلا تن بانسانسني e wato la fola ka fo ko kramo ga ko mo fala le me akenu ku minu la ne ala sona mantina si bla te bansan ne wo kunu nda bela de ni nyafu nyana donc o fora kramo ga ko musanya kramo ga bani ko fo la musanya donc kramoke nara ka kuma wulu nyafo dam na musanya me inshallah wulu betina se nyafo la bi parce que wati bra an signaler ka fo wati to man jawo ko donc ande dairon no inshallah fi al halqati as-salisati sa nukmilu al qissa inshallah donc sigida sabana nata ne ala kala nito anno ambina qissa to ni dafa inshallah maula jalla wa ala donc ro men tamina Musa na la kramokete o dolete me kramokete ma Musa blate bansande ne kramokete tunga Musa blate bansanke Musa ta fla ku kramokete ayete wal ma de ko do bla ko no kramokete la ko ka so wote donc awonya le ma ni ka ko do ke mo nya na ma fa